Dagitoy kas nagapuanan idi na pong Hesus Kristo gapo iti ayat na itunggal maysa a tao. Dagitoy kabsat napapateg ngayon na ibagbaga gapo kadigit sorsurat ngayon na inyad adal idi bauten iti nasaya at abanag. Ngaya intayo aramiden kastamot idi iti aramid na ibagbagana. Takas kadagitoy apamaneknek amabasa iti Kolosas 1 iti 27. Isu akinayat iti Dios adang ipakaamuan no anya iti kinabaknang iti dayag daytoy apalimed iti tinga dagiti hintil ay iti kaadda ni Kristo kadatayo isu iti inanama iti gloria. So di kita kakabsat na ibagbaga nga gapo nga digitoy asorsurat ngay na ibagbaga ta digitoy isu iti nanama iti gloria ngaglak ammet laeng dayta abanag ngay na ibagbaga ituktukoy gapo iti kararwa tayo ngagturong sa dingato hanket nga ditoy iti pasamakan iti biag ngagnanayon no diket ijay langit ngay na ibagbaga ngay patpatuldo ni gitoy anaka surat iti linaon iti Biblia. Tadi gitoy pamaneknek amabasa iti Lucas 24 iti 27. Ket idinto arinugyanan na manipod kini Moises. Idi bunanang aldaw pala gitoy iti daan at tulag ken kadigiti so amin amamadto. Impakaamuna kadakwada kadigiti so amin asorsurat amang sarita iti baypan kenkwana. So digiti kapsat nga inna isarsarita tani abo yuba idi na ibagbagana isumit laeng na pong Hesus Kristo kas iti panagsagaba digitoy asorsurat. Digitoy pamaneknek kas mabasa iti Lucas 16 iti 16. Tilinteg ken kadigiti mamadto agpatinggada kini Juan. So kadigitoy nanipod idi iti daan at tulag isu ti mangibagbaga nang isalaysay iti linaon na isu ni Moises. Ket iti baro at tulag iti nagpatinggan na kadigitoy isu ni Juan. Manipod idi ti banghelyo ti pagarian iti Dios na ipakamo ket itunggal maysa agarsugas asumrek kenkwana. Tado digitis agargarsugas lang asumrek kenkwana na ibagbagana gapo ti pamati nga napanda kadigiti dadduma ngayon da ipalpalawag. Haan nga digitoy iti inda ipalpalawag no digiti nagduduma abanbanag. So daytoy iti kabuklan ngayon na ibagbaga gapo kadigitoy asorsurat. Iti mabasa iti Pilipos 1 iti 11 napnuka kadigiti bungbunga iti kilinteg. Digiti abungbunga iti kinalinteg na ibagbagana isumot laeng digitoy ngayon tayo aramiden gapo iti tayo panagsao kadigiti nasaya at abanbanag kadigiti dadduma napanda kadigiti nakirsang a panagsao nagsauda iti dakes digita nga inna ibagbaga amay paay iti dayag ken pangi dayawan iti Dios gapo kini Hesus Kristo. So kadito kapsat awaten tayo kadigitoy akay papanan na digitoy nailanad kadigiti sorsurat. Isu kadigiti kapsat ngayon nakipapaabot gapo kadigitoy alinaon kadigiti sorsurat tapno maamuan nyo kadigiti kay papanan na. Isu nga digitoy makita yo gapo ti Facebook ken gapo ti YouTube ta iti Dios isu naayat kada tayo. So kadigitoy kas kay papanan na digitoy napapateg abilbilin ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin so amin. Amen.